Imaynalla kashanki? Allinlla kashani, qanrí? Noqa mana qan hinapunichu ñañay. Haku. Ama qunqankichu. Llank'asunmanri? Pachi parlapayarimuwasqaykimanta. Llank'ay ruwayta atisunpunichá. Apu yanapawasunchis. Atuq Antuñu hina llullakuwanki. Yakuta p'uñupi q'ipimusaq. Urquman wicharispa waqyamusqayki. Tatay mamay q'uwakusun ninku. Amapuni llakikunkichu. Qhichwa siminchista kallpachasunchis. Simi pirwapi ñawirina. Amataq chay hina llank'aq warmi kaychu. Allinmanta ripunki. Noqapis hinamanta kawsakusaq. Yachachiq tapuykunata apachimuwan. Chiqachu? Kanmanchá. Mana umallinichu. Sut'inchariway ama hinachu kay. Mayk'aq llank'ayta apachisun? Kunan pacha. Q'ayapaq niwanku. Yachakuq masikuna willamuwanku. Wak p'unchaykama. Wawakunawan pukllasunman. Wawa uywaypi tinkuni. Wawakunata qhawani.